Püha Patrik elas aastatel 387 kuni umbes 461. Ta oli pärit Inglismaalt, kuid mereröövlid viisid ta 16-aastaselt Iirimaale. Patrik müüdi orjaks ja ta teenis karjusena, kus tal õnnestus siiski hiljem põgeneda ja jõuda tagasi Inglismaale. Kodumaal alustas Patrik õpinguid ja Prantsusmaal oma haridust täiendades sai temast püha Germanuse õpilane. Paavst Celestinus esimene määras Patriku peale preestriks pühitsemist Iirimaale. Tema üks suurimaid kirikuloolisi teeneid on ristiusu levitamine Iirimaal. Samuti rajas Patrik uusi kirikuid ja kloostreid ning tema rajatud Armagh'i kiriku ümber kujunes Iirimaa mõjukaim piiskopkond. Püha Patriku atribuutideks on madu, ristik heinaleht.